بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytmaten ihi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi d agraw wis 21 ideg nettmeslay ɣef wawal n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, myal ass n lḥedd nessefruruy-d snat snat n layat deg wawal n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ddurt iɛeddan neḥbes ɣer wawal n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, anda i d-yettmeslay i Banu Isṛayil, nenna-d mbeɛd tiɣri-nni i yefka Ṛebbi ɛezza wa jalla i Banu Isṛayil, teɛna-yaɣ même nekkni, ideg i sen-yenna: "Ḥadret abrid imezwura-nni-nwen, teẓram d acu xedmeɣ deg-sen, teẓram d acu xedmen, amek i xedɛen Ṛebbi, et cetera." Mbeɛd, laya deffir-s ad d-qqar, yeqqar-asen: "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين." "وأقيموا الصلاة", beddet ɣer tẓallit, sbeddet taẓallit-agi di le comportement-nwen, di tudert-nwen. Parce que ad nefhem dagi, bima annahu yefka-tt-id d tiɣri i Banu Isṛayil, donc tesɛa lmeɛna d aqbur. Taẓallit-agi, yeɛni, d taqdimt, mačči armi d ass-a, neɣ armi d-yewweḍ lislam kan i tella. Taẓallit-agi, ad nefhem, aytmaten, belli d yiwet n lɛibada n lanbiya walmursalin iɛeddan. D lɛibada n lanbiya akken ma llan. Mačči d lɛibada kan i d-yewwi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yewwi-tt-id Ɛisa, yewwi-tt-id Musa, abeɛda s yisem akken ttamnen s yis wudayen, donc am akken umnen yis, d netta kan ay d nnbi, deffir-s ulac, neɣ qbel-s ulac. Ihi yeqqar-as Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ɛalaykum ssalam: "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين." Anwi d rrakiɛin dinna? Yeqsed-asen-d lmuminin yeddan lakked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inselmen yellan di Lmadina deg lweqt-nni. Yenna-yasen ihi: ma tbeddem i tẓallit, tesbeddem taẓallit-agi-nni-nwen, ternam txedmem les devoirs n zzakat-nwen, d yiwet n tgejdit i fi tebna tdamsa neɣ l'économie di teswiɛt-nni. Ar tura, même ar tura deg l'économie n tneslemt neɣ liqtiṣad n lislam, zzakat d yiwen ujgu alemmas, d ajgu alemmas d lḥala n tedrimt ɣer lɣaci neɣ ɣer yedrimen. Ad nefhem daɣen, zzakat-agi ur telli ara d tajdiṭ, ur tt-id-yewwi ara kan lislam. Tella men qbel daɣen. Tella men qbel di ddyanat n mbeɛd, dewren-as abrid, ḥerfen-tt, rran-tt akken i sen-ihwa, tteksploitin-tt, xeddɛen Ṛebbi, yuɣal xeddmen-as akken i sen-ihwa nitni. Ṛebbi ɛezza wa jalla yesbeggen-d ayen ffren akkenni, wa d asen-yeqqar i Banu Isṛayil ihi: "أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين." Rnut tura ma yella ifat tbeddem ɣer snat tgejdiyin-agi yellan, tamezwarut d taẓallit, tis snat d zzakat. Donc, acu tt-id-yettabaɛen? Ilaq ad truḥem ɣer lǧameɛ. Dagi ad nefhem belli d tiɣri n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, d l'appel n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla i lahammiya, i wazal ameqqran yefka i lǧameɛ. "واركعوا مع الراكعين." Ur stexfiw ara Sidi Ṛebbi, xaṭer yal yiwen iẓẓal weḥd-s, dɣa et puis c'est tout. Yal yiwen ad iẓẓal weḥd-s, u ça s'arrête là. Ḥedd ur yettqerraḥ aqerruy-ik. Ẓẓal weḥd-k, akken i k-ihwa, akken i teffeɣ fell-ak, mais Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla k-yeqqar: "واركعوا مع الراكعين." Yesɛa aṭas n labɛad i nezmer, wa ɛalaykum ssalam, aṭas n labɛad i nezmer ad d-nessukkes, aṭas n lfawaid ɛamaliya i nezmer ad d-nawi deg tiɣri-agi n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Tiɣri tamezwarut ad nefhem d akken yemmeslay-d ɣef tdamsa neɣ ɣef l'économie, amek i ilaq ad yebded. Tis snat ad nefhem tiɣri-ines ɣer zzakat, tẓallit, ad nefhem di tẓallit d'abord, d tamezwarut, d yiwet n lɛibada n lanbiya ɛalayhim ssalam, aqbel yakan, yerna-d Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, am netta am wiyaḍ. Tis snat, nenna-d d zzakat i yellan d tigejdit tis snat icudden ɣer ddin, icudden ɣer liḥala n tedrimt di tmetti neɣ di la société. Akken daɣen ad nefhem di layat anda i d-yettmeslay: "واركعوا مع الراكعين", d tirza ɣer lǧameɛ, d tirza ɣer tẓallit akked d lǧemaɛa. Taẓallit-agi daɣen urǧin teqqen kan d taẓallit fi jawhariha rruḥi. Tesɛa aṭas iberdan nniḍen, nezmer ad d-nini aṭas i nezmer ad d-nsukkes deg-s. Taneqqiḍt tamezwarut i nezmer ad d-nernu ad d-nerfed, sociable. Tesselmad tizdi. Izeddi. D'ailleurs, s tmaziɣt, amek i s-qqaren i lǧameɛ s tmaziɣt? Lǧameɛ s tmaziɣt isem-is imsezdi. Imsezdi. D tasuqilt, d la traduction si taɛrabt, lǧameɛ, imsezdi. Donc, d acu i d tamsalt tamenzut ara nerfed di lǧameɛ? Ad nezdi tagmat. D tagi i d-iwwi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, même asmi yella di Mekka, wagi i nemmeslay di ddurus n ssira nabawiyya i nxeddem deg wass n ssebt, nenna-d d akken yezdi tagmat, même asmi yella fell-as leḥris, asmi yella fell-as ddiq di Mekka. Syin ɣer da, iruḥ-d ɣer Lmadina, dɣa ibedd-d ar ɣur-s, mačči d kra. Acu tlata n terkizin nezmer ad d-nesmekti d acu yexdem di Lmadina? Taneqqiḍt tamezwarut, bina ul-masjid. Yebna lǧameɛ, yebna imsezdi. Tis snat, al-mu'axat bayna al-muhajirin wal-anṣar. Yezdi tagmat gar lmuhajirin i d-yusan si Mekka d lanṣar yellan di Lmadina d wama ǧawaraha, win d tuddar d-icudden ɣer ɣur-s. Ayagi ad t-nefhem s tmuɣli n lweqt-nni daɣenni. Tis tlata, acu i yexdem mbeɛd Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan yebna lǧameɛ, atan yezdi tagmat bayna lmuhajirin wal anṣar, yerza-d ɣer ssuq, iqeɛɛed-as tikli-ines i ssuq, bac ad tili daɣen tegmat, wa ad yili l'économie fi d-nettmeslay akken fi ita zzakat, ad t-id-naf di ssuq, sur le marché. Zzakat tura même di ddin-nneɣ développin-tt imussnawen, yeɛni lmefhum-ines, labɛad-ines, urǧin teqqim kan d tadrimt. Banu Isṛayil ur sen-texfi wara ccɣel-agi. Bedden ɣer ɣur-s. Ur sen-texfi wara fell. Acu xeddmen fi ɛiwaḍ ad d-tekkseɣ 10000 neɣ 20000 ad k-tent-id-ttakeɣ, donc d igellil keččini. Xedmen créer-d banque li zzakat. Même di tmura-agi n Ccerq Alemmas, di tmura-agi n Waɛraben, créer-d les banques spécialement n zzakat. Win yesɛan lweɛda-ines ad tt-ifk ar din. Win yesɛan zzakat-ines, nniṣab-ines, izid fell-as useggas, deg Muḥerrem ad ifk ar din, et cetera. Ttkarayen-d s-yes les postes d'emploi. Axaṭer d acu d igellil si 94 tbeddel-d ɣer dagini, agraw n leǧnas yedduklen yuɣal ibeddel-as tamuɣli ɣer igellil d win ur yesɛin ara lxedma. Nezmer ad d-nini ur yesɛi ara lxedma stable. Ad s-yexdem 10 yim ulac. Donc, bac ad kkseɣ le but n zzakat, iswi n zzakat-nni, ad yerr lɛibad akk teqriben kif kif. Ttayalen akk di la richesse i d-ixleq Rebbi. Daɣen sɛan akk azref, sɛan akk lḥeqq ad xedmen i wakken ad d-kryen la richesse, ad d-snulfun la richesse. Atah ihi Sidi Rebbi ɛezza wa jalla yefka-d iberdan i s nezmer ad ndévelopper lḥala liqtiṣadiya-nneɣ, tamsalt n l'économie-agi neɣ tadamsa di les sociétés, di tmura n yinselmen. Nenna-d ihi aytmaten Banu Isṛayil ur sen-texfi wara tagi, refden-tt d imezwura. Akk wid i d-icudden ɣer ɣur-sen daɣen refden-tt d imezwura. Umbeɛd, igellil-nni ma yella yesɛa lpost n lxedma, yesɛa ccehriya-ines, ixeddem, tout va bien. Kulci igerrez. Donc, atan kkseɣ seg uɣbel. Ur d-yeqqim ara igellil-nni d taɛkumt ɣef taddart, d taɛkumt ɣef tmetti, d taɛkumt ɣef la société, ɣef lumma lislamiya, ṭul leɛmer-is ad yeqqim d igellil. Xaṭi, lislam ad k-yeqqar nekkini, لكي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. Ad k-yeqqar adrim ur yeddawar ara kan gar imerkantiyen. Yesɛa lḥelqa-ines amek yeddawar. U yefka-d Sidi Rebbi lɛalamin iberdan amek ara nṭebbeq, amek ara ngerrez imir-nni. Ass-agi telliḍ d aẓawali, azekka ad tiliḍ d amerkanti. Neɣ aɣrum nečča-t irkel, ad ngerrez irkelli, ad neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ. Ihi layat-agi-nni tura, yemmeslay-d fell-asent Rebbi جل جلاله: واركعوا مع الراكعين. D labɛad aṭas ara d-nefhem d azday n tegmat, d azday n lemqadra gar warraw n taddart, gar warraw n lumma, gar warraw txelqit Ṛebbi i merra. Aṭas deg-s. Syin ɣer da, la i d-ittasen deffir-s, nemmeslay fell-as ddurt daɣen iɛeddan. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Tagi d yiwet n tiɣri muwajjaha li Banu Isṛayil, meɛna daɣen tettucca-d ula d nekkni. Ad sen-yeqqar ay Udayen, ay Banu Isṛayil, أتأمرون الناس بالبر, lecyux-nni-nsen i lweqt-nni, ttamren Udayen akk lbusaṭa ur sɛin ara idrimen, irkulli qqaren-asen a weddi, Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d nnbi, ḍefret-t. Mi bac deg le discours officiel-nni-ines ara d-ixdem akken di la synagogue-ines, neɣ ttasen-d imerkantiyen, ttaken tijeɛɛal, parce que sɛan la haine, sɛan la supériorité, ur bɣin ara ad ḍefren yiwen yeffeɣ di tmurt n Waɛraben, bɣan ad tt-id-ḍlun même i lumma tura, même bla ummatina wid yettأثرن indirectement. Ṛṛasul Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i t-id-iceggeɛ Ṛebbi, iceggeɛ-it-id i txelqit i merra. Udayen, asmi d-iffeɣ si lǧazira n Waɛraben, ah, xaṭi, mačči seg wedrum-nneɣ. Dagi i ten-id-ifḍeḥ Ṛebbi, أتأمرون الناس بالبر. Teqqarem-asen i wudayen-nni imecṭuḥen-nni ur sɛin ara akken iṣurdiyen iẓawaliyen, ḍefret abrid n Lislam. Qqaren-asen di zzman n Muḥemmed, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qqaren-asen wihin d nnbi, ḍefret-t. Nitni ggumman. وتنسون أنفسكم. Nekkni tura nezmer ad tt-nessiwseɛ, même ɣur-neɣ. Yiwen yettkeyyif ddexxan, ad as-yini i mmi-s ur ttkeyyif ara. Laya-agi tettuc-it. أتأمرون الناس بالبر, كل أعمال الخير. Lbir d ayen yelhan irkelli. Mbeɛd keččini, tella la contradiction, ur iddukel ara. Nekk ad s-iniɣ a mmi ur ttkeyyif ara, meɛna nekk ttkeyyifeɣ. Ad d-afeɣ yiwen, par exemple, yesker, ad s-iniɣ ɛawed diri tsekra, nekk daɣen d asekran, ad sekreɣ. Anwa ara yeṭṭfen afus i wayeḍ? Anwa ara yeṭṭfen afus i wayeḍ ma yella i sin yid-neɣ nedderɣel? Ad nkemmel deffir ladan ihi, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ihi ad nkemmel aytmaten laya ideg i d-iqqar Ṛebbuna ɛazza wa jalla: "أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم." Donc, ccɣel am akken asen-iqqar, ur tettneḥcamem ara deg yiman-nwen. Ccɣel d tabrat direct i lmacayix-nni n Wudayen, i lweqt-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, indirectement i nekkni daɣen. في كل زمان ومكان. Yal akud neɣ yal lweqt, d yal amḍiq. Ad d-nernu tayeḍ. "وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون." Ini-as, tettafem di Tawrat, tettafem belli Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ulabud ad d-yeḍher. Tufam-t di tektubin-nwen belli Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d netta i d nnbi aneggaru i tettraǧu txelqit. ad d-ilal. U ad d-yawi lislam. Yerna tennam-t-id yakan di ddurus-nwen di leǧwameɛ nsen à l'époque, meɛna asmi d-iffeɣ si temnaḍt-inna, si lǧiha-ihinna, tennulfa-d mbeɛd la supériorité-nni-nwen, tennulfa-d lɛunṣuriya-nni-nwen, ur tqebblem ara wiyaḍ nniḍen. Ihi, yettkemmil-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla deffir laya-agi-nni: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Nemmeslay-d fell-as ddurt iɛeddan, nenna-d ṣṣebr akked tẓallit. Acu la relation yellan gar tẓallit akked ṣṣber? Ṣṣber ẓẓay, exactement, ẓẓay. Ad ṣebreɣ ẓẓay. D acu d ddwa n ṣṣber-nni ara yessixfen? Ad d-iniɣ un exemple, yemmut baba, neɣ temmut yemma, wid-agi akk i yellan ɛzizit ɣef bnadem. Neɣ mmi-k. Ad tettruḍ, ad tjerḥeḍ ɣer daxel-ik. Ma tṣebreḍ, d acu ara txedmeḍ? Tewteḍ igenni s iblaḍen, d acu ara txedmeḍ? Donc, acu ara d-yini? إنا لله وإنا إليه راجعون. Dinna ad yessulaji déjà bnadem, ad yessulaji belli akka i yebna Rebbi ddunit, belli s nnuba, ddunit-agi-nni s nnuba. Yal yiwen kan ad yerju nnuba-s. Ad nefhem daɣen ihi Rebbi ɛezza wa jalla acu i ɣ-id-iqqar: واستعينوا بالصبر والصلاة. Yak iqqar taẓallit-nni d ddwa. Ur mi ara tẓalleḍ akkenni, d ddwa n ṣṣber-nni inek ay amdan. وإنها لكبيرة وإنها لثقيلة. Ak yeqqar d taẓayant. Ɣef anwa? إلا, d l'exception, على الخاشعين. Lxaciɛ d win i d-yesteḥḍiren Rebbi ɛezza wa jalla, yettɛici yid-s. Lxaciɛ, lmeɛna lxucuɛ, d win yettidiren s Rebbi, yeggan s Rebbi. Qu'est-ce que ça veut dire yettidir s Rebbi? Yerkeb ar ufurgu, Rebbi sebḥanu yeffiɣ ara deg wallaɣ-is, ur t-yettu ara, wala asugund ur t-yettu ara. Yekcem-d ɣer daxel lǧameɛ s ḥaǧa niḍen. Yeqqim akked lwacul-is, neɣ yeqqim akked leḥbab-is, neɣ anda yebɣu yedda, lḥuḍur n Sidi Rebbi ɛezza wa jalla deg wallaɣ-is, deg ttxamim-ines, ad yili yella yid-s. Donc, d acu-t? Winna d aḥdid. D aḥdid ur tettecceḍ ara tiṭ-iw s anda ilaq ara. D aḥdid ur yettecceḍ ara s ufus-iw s anda ilaq ara. Mi ruḥeɣ kan ad xedmeɣ akka, ad d-mmektiɣ ila Rebbi. Mi ruḥeɣ kan ad xedmeɣ akka tiṭ-iw, ad d-mmektiɣ ila Rebbi. Donc, nekk ttagadeɣ Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, automatiquement ttagadeɣ Sidi Rebbi. Sidi Rebbi, ad t-nagad, d Rebbi. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Rnu daɣen leḥmala n Sidi Rebbi, parce que yenɛem-d fell-i. Tedduḍ ɣer zdat deg waṭas nezmer ad d-nini tewwura i ɣ-d-ifka Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, teqqen ɣer lxucuɛ-agi i d-nettmeslay. Yeqqar, d taẓayant ḥala ɣef wid yettaggaden Rebbi, ɣef wid i d-yesteḥḍiren Rebbi di lcomportement-ines, di tudert-is, di ssuluk-ines. Ad d-nefk amedya neɣ un exemple. Ayat lmunafiq, mi k-id-yemmeslay Rebbi di Lqur'an. Anda, amek ara d-ibin umunafeq di lǧameɛ, par exemple? إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Mi s-d-tebder taẓallit, ad yettnejbad. Neqqar-as ad yettemɛiẓiḍ. Ad s-d-tebder taẓallit, dɣa dayen. Qerḥen akk leɛḍam-is. Am wakken tesbebbeḍ-as-d taɛkumt umi ur yezmir ara s ufettuyat-is. إذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوبهم. I ɣ-d-yenna Rebbi ɛezza wa jalla. Iɣunza-t wul-is. وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Tagi d l'aya lqur'aniya. Ma yella yettwabder-d Rebbi weḥd-s, iqamat ṣṣalat, par exemple, tani yeddan-d Ḥamid. Akka, quelques minutes, ad iqum ṣṣalat. Winna d-yekker s taẓayt, ad yettnejbad irkelli, wallah ma yebɣa ad tqum ṣṣalat. Wallah ma yebɣa ad yeẓẓal, ɛla ɛyun nnas. Kkren-d kan ɛla ɛyun nnas. Tagi d yiwet n ṣṣifa yessebgen-aɣ-tt-id Sidi Rebbi ɛezza wa jalla. Donc, ad k-yeqqar ṣṣifa-agi ur tettac ara anewwa, الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Acu-ten lxaciɛin? Yerna yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi yiwen n lweṣf ɣef lxaciɛin-agi, yenna-k: الذين يظنون أي يعتقدون أنهم ملاقو ربهم. Yeɛni umnen belli ad d-myagaren ass n wussan, ad d-myagaren akked Bab igenwan, u ad ttuḥasben ɣef ccɣel-nsen. Muɛtaqed anda yettili, yettili deg wul. Mbeɛd yettak-d i lkayan n bnadem akken ad yekker ad ixdem les devoirs-nni-ines gar-as akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad d-rnuɣ un exemple ayɣer i yessexdem Ṛebbi subḥanahu le terme-agi-ni di taɛrabt يظنون. Ur d-yenni ara, par exemple, يعتقدون. Ad k-id-iniɣ un exemple. Tura nesɛa abrid-agi-ni yettawi ɣer Iɛeẓẓugen. Wagini yettawi ɣer Micli. Nekkini sɛiɣ lwiǧha-inu, ad d-iniɣ ar Tizi Wezzu. Sɛiɣ lwiǧha-inu ar Tizi Wezzu. Zemreɣ ad s-kkeɣ si Iɛeẓẓugen, zemreɣ ad s-kkeɣ sagi si Micli. Sɛiɣ sin iberdan. Mi ara k-id-iniɣ ad tesleḍ deg radio-trottoir di lqahwa belli atan yella ufus barrage dihin akk, di Bubahir. Yella ufus barrage. Ur twalaḍ ara. Ur tessuriḍ ara. Meɛna acu ad txedmeḍ? Keččini tesɛiḍ ccɣel, ilaq ad truḥeḍ. Automatiquement, xas yebɛed s ubrid-agi, mačči ad truḥeḍ s Micli, ad tekkeḍ ɣer ccɣel-ik. Ur ttariskiḍ ara. Ulac risque. C'est kif kif. يظنون يعتقدون. Ikonfirmi, xas akken d ccek, mais ikonfirmi, dayen. C'est confirmé. Belli abrid-ihin yella deg-s le danger. Kadalika deg ubrid n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yeqqar: ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Acu ad nefhem deg راجعون-agi? Tuɣalin. Ad nefhem belli mi ara d-yini yiwen s taɛrabt: رجعت إلى ماذا؟ Uɣaleɣ-d ɣer wayla-w, ɣer wanda lliɣ. Ffɣeɣ-d seg uxxam-iw, ruḥeɣ-d ɣer lǧameɛ, ad uɣaleɣ s axxam-iw tura. Uɣaleɣ-d s axxam-iw, s teqbaylit. Neqqar-as nuɣal-d. Ad nuɣal. Donc, dagi ad yefhem umdan belli yakan nella ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧall. Ihi, d tidet. Nella ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧall. U yenna-yaɣ-t-id Lqur'an: لم يكن شيئا مذكورا. Seg ufus Ṛebbi. Neffeɣ-d sɣur-s, منه المبتدأ وإليه المنتهى. إنا لله, neffeɣ-d sɣur Ṛebbi, netta i ɣ-d-ixelqen, i ɣ-d-isnulfan, wa nuɣal ɣur Ṛebbi, وإنا إليه راجعون. Ihi, aytmaten, tigi d layat yellan très, très importantes, nefhem-itent sya, acu ad nefhem akkagini deg-sent. Sya ar ddurt d-iteddun, ma yeḥya Ṛebbi ɛezza wa ǧall, ad nkemmel s laya daɣen: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Yella yiwen yekteb-iyi-d commentaire dagi, Nabil Qaḍi. Ak-yeqqar: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. D awal lɛali. Ad nefhem belli ilaq ad t-nesqerdec akked le comportement-nneɣ, akked ddunit-nneɣ. Ad t-nefhem belli الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ur yeqtaṣer ara nekk ad d-ttakeɣ kan les ordres, ilaq ad ten-ṭebbqeɣ qbel ɣef yiman-iw, umbeɛd ad ten-id-fkeɣ ɣef wiyaḍ. Tagi teɛna chaque ineslem, chaque amdan yettaggaden Ṛebbi, chaque amdan yettamnen s Ṛebbi. Yeger-d Ṛebbi lɛalamin deg wallaɣ-is d lkayan-ines, automatiquement ayagi ad tt-yeṭṭef d akarṭabl, is ara iqeddec. Ad s-iniɣ بارك الله فيك ɣef liṭra-agi d-terniḍ akkagina. بارك الله فيكم irkelli. Axi wa Ṛebbi d ubrid-is, ncallah. Aɣ-yeǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. والحمد لله رب العالمين. Wwira. Wwira.